Haino hai ruman script Sanlaikha Astobol nokla biskangne lama Uttor Gate biskango human chain samung betang Sanlaikha Tipramothane student organization Tisf Tsf United Movement for Kokborok Kwthalaiwi Osalo borokno karibo manjakha jura organization rokbo haino nainedi srai chini mangpliwo Dini singoro United Movement Committee for Roman Script Ningai Tsf Tai Tisf by Songkazak Luazizak or human chain protest sini among ka sini mantai sok tani bagai sing takon sini korang no sing yakarya sini mantai ni bagi sani tong hani bagai tabok sing oro astabilismi radonor blitz light tong ha sini human chain borok aske bangka hani bagi sini mantai ni bagai sing kundino yakar glak sing klaino thanai sini korang no sing knarin thanai abaikar sing government just press arinai suppress lainai di kentu sering tonglak hani bai tu prani jotu lukrono koinai nijini manthai sokthai no sannani bagai kemno krinabol nangya khoran sering keta tongni nogosima asugui tongma bai facebook kok sama amo belai chaya hambai